Hola, muy buenos días a todos. Cześć, dzień dobry bardzo wszystkim. Witam Was w kolejnym odcinku kursu języka hiszpańskiego. Czy pamiętacie słynną piosenkę kolumbijskiego wokalisty Tengo la camisa negra? Jeżeli tak, to super, bo dziś właśnie zajmiemy się kolorami. Poszerzymy tę naszą pulę kolorów, żeby móc powiedzieć nie tylko, że mam czarną koszulę. A więc kolor czarny, czyli negro, będzie się zachowywał tak, jak każdy przymiotnik zakończony na o. Czyli będziemy mieli negro, negra, negros oraz negras, w zależności od liczby i rodzaju. I tak postąpimy z każdym kolorem, który będzie zakończony na literkę o. Na przykład blanco, czyli biały. Zapiszę go tutaj. Blanco. I skoro ten kolor kończy się na literkę O, tak samo jak negro, będę uzgadniał to do liczby i rodzaju. Na przykład, la nieve es blanca. Śnieg jest biały. Los gatos son blancos. Koty są białe. Kolejny kolor to rojo, czyli czerwony. Rojo. Będziemy postępowali tak samo. Mamy do dyspozycji męskie pojedyncze rojo, żeńskie pojedyncze roja oraz w liczbie mnogiej rojos i rojas. Przykład, la sangre es roja, czyli krew jest czerwona. Słowo la sangre może Wam się kojarzyć ze słynnym hiszpańskim napojem z wina i owoców, czyli sangria. Sangria jest krwiście czerwona i to właśnie ma związek ze słowem la sangre, czyli krew. Kolejny kolor, który mam tutaj do dyspozycji, również zakończony na O, to żółty, czyli amarillo. Amarillo. Doble L, więc w wersji argentyńskiej będziemy mieli amarillo. I postępujemy tak samo. O zmienia się na A do rodzaju żeńskiego, a w liczbie mnogiej os i as. Przykład, el sol es amarillo, czyli słońce jest żółte. Przejdźmy teraz do kolorów, które nie zmieniają się w rodzaju męskim i żeńskim. Będą to kolory typu na przykład zielony, czyli verde. Verde. Skoro jest zakończony na e, tak jak pamiętacie wcześniej słowa typu estudiante, el estudiante, la estudiante, el cliente, la cliente, nie zmieniały się w rodzaju męskim i żeńskim. I tak samo postąpimy właśnie z kolorem verde. Czyli mogę powiedzieć la hierba es verde, trawa jest zielona, albo el coche es verde, czyli samochód jest zielony. Przejdźmy teraz do kolorów zakończonych na spółgłoskę, tak jak na przykład azul, czyli niebieski. Azul. Również, tak jak w przypadku zielonego, będziemy mieli taką samą formę dla rodzaju męskiego, jak i dla rodzaju żeńskiego. Czyli powiem el cielo es azul, niebo jest niebieskie, albo la camisa es azul, koszula jest niebieska. Nic się tutaj nie zmienia. A co zrobić, żeby stworzyć liczbę mnogą? Pamiętacie to pewnie z trzeciego odcinka naszego kursu. Mianowicie, skoro tu jest spółgłoska i chcę dopisać sy, które oznacza mnogość, pamiętamy, że hiszpański nie lubi na końcu dwóch spółgłosek. Dlatego będę to rozdzielał poprzez literę e. Czyli otrzymam takie zdanie, na przykład las camisas son azules. Koszule są niebieskie. Mamy też kolory, które zakończone są na literę A, ale jest to ich forma podstawowa. Co to znaczy, że dla rodzaju męskiego też będziemy mieli A, chociaż generalnie kojarzymy literkę A z czymś żeńskim. Ale w przypadku kolorów jest dosyć specyficznie. Na przykład kolor fioletowy, czyli violeta. Zwróćcie uwagę, że kończy się na A, ale powiem el coche es violeta, czyli samochód jest fioletowy, mimo że słowo męskie to i tak ma A na końcu. No i tak samo postąpię z koszulą. La camisa es violeta, czyli koszula jest fioletowa. Tak samo działam z kolorem naranja, czyli pomarańczowy. Powiem el coche es naranja, samochód jest pomarańczowy, ale la camisa es naranja, koszula jest pomarańczowa. Tak samo działam jak z kolorem violeta. Również kolor rosa, czyli różowy. Działam tak samo. Będę miał el coche es rosa, samochód jest różowy,
ale la camisa es rosa. Koszula jest różowa. I ostatni kolor, który dopiszemy do naszej listy kolorów, to brązowy, czyli marron. Nie mam niestety brązowej kredy, dlatego posłużę się białą. Wybaczcie. Marron, brązowy, również słowo, które tak wygląda w wersji podstawowej i nie będziemy nic w nim zmieniać w rodzaju męskim i w rodzaju żeńskim. Dlatego powiem, el árbol es marrón, drzewo jest brązowe, albo la tierra es marrón, czyli ziemia jest brązowa. I w liczbie mnogiej podobnie postąpię jak w przypadku azul. Pamiętacie, że skoro na końcu jest spółgłoska, będę w liczbie mnogiej, dopisując S, rozdzielał ten kolor poprzez literkę E. I znika mi wtedy akcent w liczbie mnogiej. Otrzymam na przykład los árboles son marrones, czyli drzewa są brązowe. Albo las camisas son marrones, czyli koszule są brązowe. Jeżeli ktoś bardzo z Was chciałby stopniować dany kolor, powiedzmy ciemno-niebieski albo ciemno-zielony, jasno-zielony, możecie zawsze dodawać do tych kolorów słowo claro, co oznacza jasny, na przykład verde claro, jasno-zielony, albo azul claro, czyli jasno-niebieski, lub słowo oscuro, co oznacza ciemny i analogicznie będziemy mieli verde oscuro, czyli ciemno-zielony, albo azul oscuro, czyli ciemno-niebieski. Znając już te wszystkie podstawowe kolory, będziemy mogli zacząć opisywać przede wszystkim osoby. Kolor oczu, kolor włosu i tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Hasta pronto!